Shalom bertemu baru kitai menyadi dalam Kristus baka ke sekali tu awak ke firman Tuhan uhh idup di dalam ati kitai idup di dalam runding kitai. Terima kasih sekali da agi terima kasih ngagai viewer viewer tauka subscriber iya ke udah like tauka share video tu. Terima kasih ngagai kitai laban semina siti aja tuju utai tu iya nya kitai ka madah ka firman Tuhan ngagai orang bukai. Amen. Awak ke sekali tu jaku Tuhan negu ati kitai negu pengidup kitai penting agi negu runding kitai laban tiap tiap iku anak Tuhan runding mesti ka diubah. Nya alai kitai bisi baptisan ai enggau baptisan Roh Kudus. Tiap iku anak Tuhan runding iya mesti ka diubah. Iya enda ulih baka iya ke sebedau tu tang laban iya diubah lalu iya diadaka baru dalam Tuhan kitai. Nyadi sapa-sapa ti enggau Tuhan pengidup iya udah dilalaika ba Tuhan. Nyadi diatu iya semina ka nyamai ka ati Tuhan aja ngereja ka pengawa Tuhan fokus ngagai utai deka Tuhan juluk ati Tuhan. Amen. Nyadi kitai enda tau enda macha uhh tauka meratika jaku Tuhan awak ke jaku nya semampai ba dalam runding kitai semampai ba dalam ati kitai. Amen. Awak ke kitai enda nyimpang ke bukai. Lebuh penanggul datai kitai enda nyimpang ke bukai. Nama nya lebuh pengerusak datai ari sitan kitai enda takut ngelaban kitai nemu Jesus iya nya Tuhan kitai, Jesus iya nya penyelamat kitai, Jesus iya nya apai kitai, raja kitai. Sigi enda mudah ninggarka kitai. Nyadi menyadi dalam Kristus, aku ka madahka kitai iya nya Jesus meh roti ti idup. Jesus meh roti ti idup. Semina roti ba nama nya semina roti iya ke diberi Tuhan iya nya Jesus Kristus nya tadi ulih meri pengidup ti meruan belama ngagai kitai. Nama reti iya dikumbai Jesus meh roti ti idup. Aram kitai uhh meratika nya ba dalam jaku Tuhan tu legi. Nyadi dalam Kristus bisi enda kitai meratika utai siti tu. Makin kitai semak enggau Tuhan penanggul makin mayuh datai nuntung kitai. Makin kitai semak enggau Tuhan makin utai nyelai-nyelai datai ba kitai. Makin kitai semak enggau Tuhan Mayuh orang agi ngagai meda kitai. Kaban belayan kitai ngagai meda kitai. Apai indai kitai ngagai meda kitai. Madik kitai ngagai meda kitai. Cousin kitai ngagai meda kitai. Jiran kitai pun ngagai meda kitai. Nama kebuah utai tu tau nyadi masa tu? Laban kitai enda makai ruti ti idup nya. Reti kitai, nya kebuah lebuh kitai ninggalka Tuhan, penanggul datai nuntung ngagai kitai. Betul, kitai enggau Tuhan pan penanggul nuntung kitai. Kitai enda enggau Tuhan pan penanggul tetap nuntung kitai. Tang manah agi tuah bisi Tuhan. Manah agi tuah bisi Tuhan dalam ati. Manah agi tuah bisi Tuhan dalam runding. Lebuh utai nya nuntung tuah, Sitan deka nguji tuah. Kitai nemu bekeni ka ngelaban semua utai tu. Mayuh kitai udu ka bebalas pengenyai enggau pengenyai ngagai pangan diri. Dia meh kitai diuji kesabaran kitai diuji, keimanan kitai diuji, semua diuji magang nyadi dalam Kristus. Nya alai ati tuwa mesti ka siko aja diau dia. Enti ati tuwa bisi dua iko duduk ba dia nya bahaya. Nama kebuah? Kitai mesti ka sayau ke siko lalu membenci siko pia ku jaku Tuhan. Tiap-tiap iko kitai mesti ka ngembuan siti tuan aja enda tau dua nyadi dalam Kristus. Apai indai aku enda ulih betakhta dalam ati aku, anak aku pun enda ulih betakhta dalam ati aku tang semina Jesus aja, semina Tuhan aja. Nyadi lebuh kitai nerima penemu ari Tuhan. Lebuh kitai nerima roh ari Tuhan, kitai nemu bekeni begulai enggau bini, anak kitai. Kitai nemu bekeni begulai enggau apai indai kitai, kaban belayan, diri menyadi kitai. Kitai nemu bekeni ka kasih ke orang laban kitai ngembuan pengasih. Dalam Tuhan mesti ka ngembuan pengasih. Amen. Baka kitai kerja, tegas amat tegas polis nya tang bekeni enggau pengasih iya. Enti iya tegas nadai pengasih nya bahaya. Enti iya tegas bisi pengasih baka Tuhan kitai bisi pengasih. Bekeni gaya nya puji Tuhan nya manah. Nama kebuah pia iya ngajar kitai pia mih iya. Lead kitai reti nya memimpin kitai. Amen. Betul iya ka nganu betul tang chara Tuhan ukai chara kitai mensia. Runding Tuhan ukai baka runding kitai mensia menyadi dalam Kristus. Nya alai kitai mesti ka semak ngagai Tuhan. Amen. Semak tu ukai semina ngelekat ke nama aku tu tadi Kristian. Ukai semina ka duduk aja ba gereja. Ukai ka semina ka ninga khotbah aja tang nadai perubahan dalam idup nya bahaya. Semina ka ngangat ke bangku aja. Semina ka enggau orang melayan kiya melayan kitu aja. Ka enggau orang bewa-wa aja, ka enggau orang berami aja. Nya nadai guna menyadi dalam Kristus. Tuhan nemu enda ulih dipelalai. Mensia bela mensia ulih betipu pangan diri laban ukai Tuhan. Tang lebuh kitai ngereja ke pengawa ti enda manah, Tuhan tauka Roh Kudus nemu ati kitai. Iya menyelidiki ati kitai dia nya tadi iya nemu betul kena kitai ngiga iya. Lebuh tau ba abis runding, ba abis semengat, ba abis ati tua tetemu ke Jesus nyadi dalam Kristus. Udah nya tua ngangau ke iya, iya nurun baru iya merekat kitai menyadi dalam Kristus. Baka ni asai kitai enti baka orang nyin selalu ngereja ke penyalah ngelaban jaku kitai ka kena tu merekat iya ti baka kitai tu empu kitai mensia. Enggai iya jai aku udah madah ke lima kali anang ngereja nya tang iya ngereja nya. Baka ni asai aku pedis ati udah aku pedis ati nama pengawa aku dipejera ka aku nya nya style kitai mensia. Tang Tuhan sebengkah nya lain agi. Nya alai pengawa Tuhan enda ulih dibanding enggau pengawa mensia. Tang kitai ngambi ke teladan nya tadi laban nya siti proses kitai tu tadi ngambi bisi karakteristik ciri-ciri tauka sikap tauka attitude Tuhan dalam pengidup kitai. Menyadi dalam Kristus ka dini-dini ban kitai seagi dalam dunya tu penanggul tetap datai. Langit enda selalu biru. Amen. Hari enda selalu panas baka nya iya. Hari enda selalu ujan. Bisi musin iya. Amen. Nya alai ku Jesus madah, dalam kelemahanmu lah kuasa ku menjadi menjadi sempurna. Dalam pengelemi kitai kuasa Tuhan perfect, sempurna. Nya alai menyadi dalam Kristus, kitai lantang madahka pengelemi kitai ngagai orang. Nya nunjukka kitai tu orang ke baruh ati. Ti baka orang ngulihka buah, aku enda nemu niki tang aku ka makai buah nya ku kitai. Baka ni keh? Eh ke nemu niki meh niki kasih ke iya. Aku kasih ke iya ukai ketegal mulut ku madah aku kasih ke iya. Tang lebuh aku madah kasih ke iya aku sayau ke iya, aku ngereja ke pengawa ti nanda ke nya tadi aku amat sayau ke iya aku amat kasih ke iya. Baka kitai ke kawin ti da amat sayau ke aku aku sayau ke dek kawin tuwa nyemetak agi dinga pasuk cincin nya sigi amat face to face nya nang sigi amat kitai nang sigi. Nyadi laki amat, nyadi indu amat ke nya tadi. Amen. Baka ke niki kayu tadi iya mesti ka ngambi buah ke siko nya iya laban aku kasih ke aku mesti ka niki kayu tu. Suwa agi iya. Amen. Ukai bejaku aja. Nya meh Jesus madah iman tanpa perbuatan itu adalah mati. Kusung. Useless. Nadai guna. Tang mayuh Kristian semina kah ngambi nama aja. Isi form maya interview. Religion, keagamaan, ok Kristian. Nama sanu ok lah experience apa semua lah nya nya lain kitai aaa lain cerita nyadi enti baka nya semina ngambi nama enda nyalah ke baka ketua semina ngaku aja tang ati tua lain. Nya ke salah. Nya alai kitai mesti ka semak enggau Tuhan laban iya mih ruti ti idup ti diberi Tuhan ngagai kitai. Sapa ruti nya? Jesus Kristus. Iya madahka perintah Allah Taala memberitakan Injil. Amen. Mayuh Kristian enda nemu beresampi. Semina nama aja. Nadai perubahan dalam idup. Nadai nemu begiga ke Tuhan. Majak pemeli diri empu. Mapap enda nemu utai nyadi dalam Kristus. Baka ni kitai enggau orang bansa nya? Betul, kadang kitai pedih ati kitai. Tusah ka nguyang ke nya. Ko kitai ngena chara kitai. Tusah ka nguyang ke nya. Awak ke Tuhan bejaku iya kitai besampi. Betul. Ka bekeni gaya utai nya penanggul nya datai kini pastikan kitai ngena chara Tuhan. Chara tuan nadai guna ba mata Tuhan. Chara Tuhan begiga ke duit pan bisi chara. Langkah demi langkah, gaji niki demi niki meh, pangkat demi pangkat. Amen. Halal. Ti tuan nengah penemu tuan empu bekeni, tuan churi utai. Ka jampat ka iya semak jaku. Tuan churi bebing. Udah nya lagi diau ba dalam nama nya rumah besi. Nama rumah besi nya? Rumah jil. Nama guna empa nyamuk deh duduk runguh-runguh. Kitai normal anang masuk kia. Ke nya reti enta deh. Nya alai lebuh kitai enda nemu utai kitai besampi. Ukai nyamai-nyamai. Ukai ba gereja aja kitai madah ke firman Tuhan ngagai orang bukai. Tu meh ruti ti idup. Kitu kitai. Irup meh ai tu ngambi kita badu aus. Empa meh ruti bread tu ngambi kita ngembuan pengidup ti meruan belama iya. Nyadi Tuhan meh kebuah iya kitai tu bisi ba dunya. Tuhan meh kebuah iya. Nama kebuah? Tuhan meh kebuah iya. Iya ngaga kitai mensia. Bisi tuju. Kadang-kadang kitai enda nemu nama tuju kitai idup. Nama semina makai pagi, makai lemai, makai tengah hari, kerja au school masuk SK, masuk SMK uhh masuk lower six, upper six udah nya tadi masuk ngagai diploma udah nya tadi masuk ngagai ijazah kitai nya masuk ngagai ok lah degree masuk ngagai PhD master semua kata kata skin magang peringkat iya. Ke nya mih tadi nya alai kitai nemu Jesus tu tadi iya diguna Tuhan laban Tuhan ngasuh datai amen iya ruti ti idup iya deka ngeredak semua pengawa sitan. Amen. Iya deka ngeredak semua pengawa sitan laban nya utai keka Jesus uhh Tuhan. Laban lebuh kitai anak anak Kristian mesti ka nemu tu au. Anang kitai ngisi form nyu bisi nama Kristian aja au malu kitai mesti ka nemu. Anang enda nemu juluk ati Tuhan kitai amen. Lebuh kitai mindah ke diri empu ba Tuhan, kitai udah nyadi orang bukai. Aku ukai orang ke lama, aku orang ke baru. Nyadi penting baka ku madah tadi runding mesti ditukar wajib compulsory. Ti tua begulai enggau Tuhan, runding tu bedau ditukar. Belasan taun tua ke gereja nadai perubahan dalam idup bisi enda betul dalam pengidup nuan. Bisi enda betul. Reti nya Roh Kudus enda bekereja ba nuan enggau aku. Bisi enda betul nya menyadi dalam Kristus. Berani ku menyebut masa tu nama kebuah engka utai keka Tuhan nya tadi didambi kitai lalu kitai ngereja ke pengawa Tuhan nya tadi nitih ke peneka kitai. Udah ga nya peneka Tuhan digaga kitai ngena peneka kitai empu. No. Enda ulih baka nya. Laban lebuh tu ngingap diri empu ba Tuhan, tu mesti ka nitih ke perintah iya, nitih ke penemu iya, nitih ke runding iya. Iya ngajar tua step by step, slowly ngajar tua. Amen. Ukai nyamai-nyamai. Nya mah aku madah iya ke bisi pelaya pelayanan ne nya ukai nyamai-nyamai. Ukai baka kitai baka ku madah tadi datai ke gereja ngangat ke bangku semua tu udah nya haleluya pulai udah nya nai ingat nama semua nama te bible verse iya ke diberi pastor kitai enda nemu kitai enda mereti kitai enda nanya. Penting sekali orang ke dikangau Tuhan nya aku ulih ngasai ke. Keinginan kitai. Roh Kudus meri kitai keinginan. Amen. Tua enda ulih bepura-pura nitihka Tuhan. Tang ke bendar iya mah tua agi ngereja ke pengawa duniawi. Enda ulih bepura-pura. Amen. Indah tua sakit pan ti baka tua bejalai pan, kaki tua pedih pan tua nyu jejingka. Baka ni ka ngaga diri empu nya nyu bejalai straight. Enda ulih. Ka makai ngena bilek getek getek jari nama kebuah enda nemu ngena bilek enda nemu ngena chopstick. Baka ni kitai ngumbai diri empu nama nya ko orang diatu isin isin kitai pretending kitai tu tadi nemu. Nama guna nadai guna amen enggau gaya kitai orang meratika kitai menyadi dalam Kristus. Nya alai lebuh kitai ngereja ke pengawa Tuhan. Kingat ke orang meratika kitai. Nya alai ku Tuhan madah, nyadi korban ti idup ti bebau rengut ngenyenangka ati Tuhan. Selalu ku munyi nya. Iya datai deka muai penusah kitai, Jesus, ruti ti idup. Iya datai deka ngidupka kitai baru. Amen. Iya deka muai ai mata kitai. Iya deka merintah ba dalam pengidup kitai. Deka muai dosa kitai sereta ngaga jalai ke kitai semua. Tu meh utai ke deka Tuhan juluk ati iya menyadi dalam Kristus. Tu meh utai ke ka Tuhan amat-amat ti disimpan ti dalam ti di dalam ati iya ti dipadah ke nengah jaku iya. Menyadi dalam Kristus mayuh kitai udah menyimpang. Amen. Tang taja pen pia pengasih Tuhan tu endang nyengala deh. Laban kitai nemu Jesus tu meh roti ti idup nyadi dalam Kristus. Anang kitai keliru enggau nama nya tajuk ke dipadah ka aku nya tadi iya nya Jesus meh roti ti idup. Roti ti meri pengidup. Nama kebuah disebut roti? Aram kitai meratika ba Bup John bab enam ayat 35. Ku Jesus bejaku ngagai sida, Aku tu meh roti pengidup. Barang sapa datai ngagai aku enda lapar agi. Enda agi lapar. Lalu barang sapa arapka aku enda aus agi. Nama reti enda lapar enggau enda aus nya? Nama reti nya? Laban semua pemisi udah ba Jesus magang. Jesus meh utai dempa kitai. Jesus meh kelawa kitai. Jesus meh manuk ke udah dipanggang kitai. Amen. Ulih kitai meratika perbandingan nya dia. Jesus meh roti canai kitai. Kitai patut makai nya. Ke nya reti iya. Jesus meh ai urin kitai, ai anggur kitai. Amen. Ukai semina Jesus meh roti pengidup. Jesus meh aku mina ngalih ke mimit au laban iya nama nya ngambi kitai nemu deh perbandingan iya aku selalu ngena perumpamaan ngambi kitai berunding nama kebuah Jesus tu dikumbai roti pengidup. Semua pengawa ti manah semua semaya ti bisi ba Tuhan bisi ba Jesus magang. Amen. Iya dikumbai ruti ti idup laban iya ngembuan semua utai. Amen. Nya mah aku madah tadi Jesus tu meh ukai semina ruti. Amen. Baka aku madah tadi iya. Ai kitai macam-macam ulih disebut kitai au uhh beserimbai enggau nama utai Jesus meh ruti kitai tu tadi. Ruti pengidup. Nya iya. Nyadi kitai mesti ka nemu nya. Ku Jesus bejaku, aku ngulang baru. Ku Jesus bejaku ngagai sida, Aku tu meh ruti pengidup barang sapa datai ngagai aku. Enda agi lapar lalu barang sapa arapka aku enda agi aus. Lebuh kitai arapka Jesus, kitai nyadi orang baru. Kitai enda sigi orang seruga. Amen. Kitai enda sigi roh sebenar amat. Amen. Kitai tu roh ti datai ari surga. Amen. Nama nya bekulit ke tanah. Nama kebuah aku nyebut manya uhh baka nya. Ti kitai meda ba kejadian ne Tuhan ngaga kitai nempa kitai enggau tanah. Nya alai ku madah ngagai kitai, kitai tu roh sebenar iya. Bekulit ke tanah reti iya mesti tu. Ulih kitai mereti kitai. Basic iya aja kitai mesti ka nemu au. Kristian basic iya kitai mesti ka nemu. Asas iman kitai mesti ka tegut. Nya tadi kitai ulih mereti ke ba John bab enam ayat 35. Dia Jesus madah kediri empu iya meruan belama iya. Ti kitai mereti ke ba John bab enam nya pasal iya madah dia Jesus meh ruti ti pengidup. Tuhan meh ruti pengidup dia. Ti kitai macha nya chapter enam nya ke baruh kin selalu iya nyebut aku meri kita pengidup meruan, kita deka meruan dalam aku, pengidup kita meruan di dalam aku udah dilalai ke ba dalam aku. Aku mereti kia aku bisi nama nya belajar pasal utai tu ne. Selalu iya nyebut meruan belama iya. Pengidup ti meruan. Nadai utai bukai mih dalam Kristus. Nya pemeri pemeri Tuhan tu meruan belama iya. Enda ulih dikinsil. Au enda baka kitai ke duduk kedai kopi. Udah duduk, udah dadu ku orang mi, mi guring basah dah datai. Udah nya kitai madah, oh enda ku enda ku, aku ka angkat. Neh nama kita angkat eh, nyin bisi kaban ku ngemai ku bejalai. Ok kitai ulih. Nginsil utai ke deka kitai enti nyema kitai duduk ba kedai kopi, ba kedai makai, restoran, ka ba hotel, ka berapa bintang. Tang pengawa Jesus enda ulih dikinsil. Enti ku meri kita uhh gift reti nya tadi pemeri roh kudus. Bebahasa lidah, bebahasa roh tauka kitai ulih nyuman ke orang ari kuasa roh kudus, utai nya enda ulih dikinsil. Amen. Nama kebuah aku madah mesti tu? Laban Jesus nya mih kuasa kitai. Lebuh iya ngereja pengawa iya, nadai siko orang ulih muntanka pengawa Jesus. Mereti kitai, nadai siko orang ulih muntanka pengawa Jesus. Jesus agi ba surga din iya. Ami ke banding, bedau nyebut utai Jesus ka nurun ke baruh begetar pala patung sitan. Empai nama-nama nya baru merening gamal iya nya. Nadai ulih nama-nama, enda ulih engkebut. Tang kemaya hari diatu sitan nguji ngenakutka kitai. Amen. Nya alai kitai enda tau takut laban penakut nya ukai datai ari Tuhan. Penakut nya datai ari Jesus eh datai ari sitan. Kitai mesti ka nemu nya. Nyadi baka ku madah tadi meruan belama iya. Nyadi utai disebut Tuhan tu tadi iya ka emphasize nya tadi iya ka nama menekankan bahawa kehidupan meruan tauka kitai nyebut pengidup ti meruan belama iya nya tadi amat bisi ukai ba orang bukai semina ba Jesus. Nya kebuah iya madah, Aku meh jalai, Aku meh pengidup, Aku meh pemendar. Nadai siku orang ulih ngiga Apai tauka nuju ngagai Apai ti enda Aku tu meh pintu reti iya, enti enda nengah Aku. Nyadi Tuhan meh meri ruti ti idup ari seruga iya nya Jesus empu Anak Tunggal iya. Aku meri kita ruti ti idup iya nya Jesus empu bisi ba dunya iya nurun. Tuhan tadi nya nurun diberi nama Jesus. Nyadi iya meh ruti ti idup. Nya meh tiap iku kitai begiga ke iya, semak ngagai iya laban nya utai keka iya tua tu tadi lalu lekat ba iya laban enti tua ngembuan utai keka iya. Nya sigi tekeka aku, aku tetap nulung nuan. Ke nya reti iya, aku tetap memberkati nuan. Laban tekeka nuan di dalam aku, lalu tekeka aku nya tadi udah di dalam nuan. Nyadi, tuah mesti ka nama nya bekerjasama reti iya, tuah mesti ka nyadi satu. Nya alai, roh enggau jaku Tuhan enda ulih dibagi, enda ulih dipecah. Mesti ka nyadi siti awak ke roh kitai. Nyadi, siti nya ke bendar iya amat. Mesti ka nemu kitai konsep-konsep kitai masa tu deh. Laban ti baka penanggul datai ngagai kitai, kitai bulih nepis ulih tu rilik kitai. Kitai nemu nama kebuah penanggul tu datai. Nama ni bagi urat iya, ni bagi pun iya amat. Aku ka meda iya. Ari pengawa orang aja kitai iya ke bisi penemu Tuhan tu tadi nemu kebuah iya pesen nya. Amen. Nya kitai tu tadi special. Anak Tuhan tu special. Nyadi aku meh uhh jalai pemendar enggau pengidup semina bisi ba Jesus aja. Okay tu jaku Jesus ba bup John bab 14 ayat 6. Famous ayat tu. Kingat ke John 14 ayat 6 Jesus meh jalai pengidup. Jesus meh jalai pemendar enggau pengidup ti kitai nya. Kingat ke manah-manah nya dalam Kristus kitai mesti ka ngaga revision, kitai mesti ka hafal nama utai ku Tuhan tu tadi. Nama kebuah jaku Tuhan iya nya Tuhan tadi. Lebuh tu macha Bup Kudus, tu betunga enggau Tuhan. Ke nya iya mereti kitai. Nyadi empa meh Jesus laban iya meh ruti nya. Reti nya Jesus meh sumber segala sesuatu, Jesus meh pengidup ti meruan, Jesus meh jaku ti idup, Jesus meh pengelantang, Jesus meh kuasa atas kuasa, nama atas nama, semua utai enggi iya magang. Enti kitai lapar iya deka ngenyangka kitai menyadi dalam Kristus. Kitai ke aus deka beri iya ai ngagai kitai. Nama reti nya? Jesus nyaut kitai. Giga meh Jesus enggau pengabis ati semengat enggau runding baka aku madah tadi. Pia, aku ka menekankan uhh jaku aku tu nya ku kadang-kadang diulang ku dua kali ngambi kitai mereti au. Nyadi, Jesus datai ari peneka Apai iya empu. Amen. Ari peneka Apai iya empu. Tuhan tadi, Allah Taala. Aku empu nurun ke kebaruh. Lalu aku meh nya meh. Ruti ti idup. Ti kitai mereti ke ba John bab 6 ayat 38 sampai 40. John bab enam ayat 38 sampai 40 Laban aku udah datai ari serega ukai deka ngereja peneka aku empu tang ngereja peneka iya ke ngirumka aku. Lalu tu peneka iya ke ngirumka aku, aku enda tau ngelenyauka indah siko ari semua orang ke udah diberi iya ngagai aku, diberi Tuhan ngagai aku. Tang ngangkatka iya ba hari ti penudi tu pengidup meruan uhh pengidup ti meruan belama iya. Ba hari ti penudi tu meh peneka apai aku iya nya semua orang ke meda anak lalu arapka iya bulih pengidup ti meruan belama iya. Lalu aku deka ngangkatka iya ba hari ti penudi. Lalu aku deka ngangkatka iya ba hari. Ti penudi, pengangkatan, idup baru, meruan belama iya dalam Jesus. Nya iya ke bendar iya amat. Orang ke enda pechaya iya udah diukum. Nama kebuah? Laban iya agi dibaruh kuasa kegelapan. Iya enda pechaya menyadi dalam Kristus. Sitan, taja pan sitan tu pechaya Jesus nya bisi tang sida agi ngelaban. Nya alai kitai tu mudah amat kitai tu menyimpang ari ti pengawa Tuhan. Amen. Ditu Jesus nya bisi madahka pengidup ti meruan iya. Semina bisi ba Jesus aja iya nya ruti ti meri pengidup. Nyadi nya meh juluk ati Tuhan ngagai kitai mensia iya nya iya enggai indah pan siko pan kitai lenyau ari iya. Nama reti nya? Iya enggai siko pan kitai reti nya tadi semua kitai udah dipilih Tuhan. Bukan kamu yang memilih aku tetapi akulah yang memilih kamu ba bup John bab 15 ayat 16. Aku ti milih kita ukai kita ti milih aku. Nyadi semua kitai ba dunya tu udah dipilih magang. Roh Kudus udah disil, udah dipikap ngagai ati kitai dalam tubuh kitai. Amen. Semina sama ada nuan ka nerima iya ataupun enggai nerima iya. Nya aja. Jesus udah ngaga nama ti patut. Amen. Iya udah madahka semaya iya. Tepulai ngagai nuan enggau aku. Ngaga pemutus runding nitihka sapa? Sitan ke tauka Tuhan Jesus? Nya alai ari jaku Tuhan nya tadi kitai nemu juluk ati enggau semaya iya. Amen. Nya kebuah kitai mesti ka macha Bup Kudus ngambi kitai nemu selalu refresh kitai empu runding. Kitai mesti ka begulai sejalai enggau Jesus, mati enggau Jesus, idup pan enggau Jesus. Mati idup enggau Jesus. Mati tu adalah kemenangan bagiku. Nama kebuah? Laban kitai tuna selama iya idup ba dunya tu. Ko orang dunya injau. Tang bagi kitai aaa berkonsep ke pengawa Tuhan tu dunya tu sementara ok chukup. Dunya tu sementara. Ti dunya tu sementara kitai pen sementara aja. Jaku Tuhan nuan mesti ka diada ke baru. Nengah ai enggau nengah api. Baptisan roh, baptisan ai. Baru nuan deka meda kerajaan Tuhan tauka perintah Allah Taala nurun ke atas nuan. Baru nuan nemu sapa aku, ku Jesus. Amen. Jesus mega madah ba John bab enam ayat 47 sampai 51. Enggau bendar aku madah ngagai kita, Barang sapa arap deka bulih pengidup ti meruan belama iya. Sekali da agi, meruan belama iya au. Aku tu meh ruti pengidup. Kedua kali iya, aku tu meh ruti pengidup. Ake ini kita makai manna di menua puang tang sida mati. Tu ruti ti nurun ari serega ngambika orang makai iya lalu enda mati. Baru pengudah jaku nya tadi, Jesus madah pengidup ti meruan belama iya. Aku tu meh ruti ti idup ke nurun ari serega. Barang sapa makai ruti tu deka idup belama iya. Idup belama iya. Lalu ruti ti deka beri aku kena ngidupka dunya nya tubuh aku empu. Reti kitai, tubuh aku empu nya meh bread, tubuh aku empu nya meh ruti. Iya ke diberi ku ngagai kita. Lebuh kita makai iya, kita bisi pengidup meruan belama iya. Reti iya kitai di dalam Tuhan. Tuhan di dalam kitai. Pia mega enggau darah Jesus. Dikumbai ku aku madah tadi ambi ke banding ai urin, ai nama agi, ai bungai. Darah Jesus nya iya ke mengalir tauka pansut ari tubuh iya nya tadi sama bela penting enggau sebaka enggau tubuh iya nya. Tubuh iya nya bread reti nya. Nyadi ai anggur tauka ai urin ku aku nya tadi iya nya darah iya empu ti diberi iya ngagai kitai. Amen. Darah iya empu ti diberi ngagai kitai. Peneka iya nya reti iya. Tuhan ti ulih awakka peneka nuan nyadi tang ukai peneka aku. Agi ingat kitai lebuh maya nya ba Taman Getsemani iya ditangkap. Enti ulih aku enti ulih tau jauh utai tu gelas tauka cawan tauka ti kesebut eh nama nama tepigai nya. Kira ke penanggul nya tadi enti ulih awak ke. Reti nya tadi Tuhan tu tadi iya nemu utai nya. Iya iya mega kitai nemu betubuh ke baka kitai tu. Amen. Udah nya tadi iya minta pengering ngagai apai iya. Iya nemu pemedis ti diasai ke iya udah nya lagi lebuh ditangkap iya disipak iya dipalu iya diludah iya diberi enggau nama nya mahkota duri nya denyak ke orang nya ukai meh main nya menyadi dalam Kristus. Udah nya tadi iya dikemeli ke orang baju iya dibuka baju iya dicharik ke orang nyau beundi ke baju iya orang. Amen. Nya alai awak ke pengawa Tuhan tu enda sia-sia dalam pengidup kitai. Amen. Nya alai iya meri kitai darah, nya alai iya meri kitai tubuh iya. Iya meri kitai ruti ti idup. Jesus nya empu ruti ti idup. Lalu iya selalu madahka idup meruan belama iya, pengidup ti meruan belama iya nadai orang bukai semina Jesus aja. Nampung enggau nya tadi kitai ulih meratika bab John bab enam ayat 53 sampai 59. John bab enam ayat 53 sampai 59. Jesus lalu bejaku ngagai sida, Enggau bendar aku madah ngagai kita, enti kita enda makai tubuh Anak Mensia lalu enda ngirup darah iya, kita nadai pengidup dalam iya, nadai pengidup meruan belama iya, nadai pengidup kusung. Amen. Barang sapa lagi ku nampung, barang sapa di luar Tuhan, iya enda ulih menghasilkan nama-nama. Enda ulih. Laban aku udah ba luar pun nanas nya, aku enda ulih mansut ke aku enda ulih pansut nyadi nanas, buah nanas. Enda ulih. Laban aku udah ba luar ari pun iya. Baka nya iya, enti kitai di luar Jesus, kitai tu kusung nadai nadai tekulih kitai. Amen. Tak idup-idup bekenya sehari pegila kerja makai bebini belaki bisi anak sekul cycle nya bekenya aja cycle nya. Ulih kitai meratika bekenya aja cycle nya. Nya utai ku aku. Nyadi ku iya madah tadi Orang ke makai tubuh aku lalu ngirup darah aku bisi pengidup ti meruan belama iya, lalu aku deka ngangkatka sida ba hari ti penudi. Suah Jesus nyebut munyi nya. Ngangkatka kitai, meri kitai nama nya pengidup meruan belama iya. Semampai madahka nya ditu. Laban tubuh aku nya meh pemakai ti bendar lalu darah aku nya meh ai irup ti bendar. Pemakai ti bendar, ai irup ti bendar. Amen. Iya nadai ngena perumpamaan ditu. Nyadi senang kitai. Kitai mereti ke ke jaku Tuhan tu uhh senang laban iya nadai ngaga perumpamaan iya. Amen. Nya pemakai ti bendar ku iya lalu darah aku nya ai irup ti bendar. Orang ke makai tubuh aku lalu ngirup darah aku meruan dalam aku lalu aku meruan dalam sida. Baka apai ti udah baka apai ti idup udah ngirumka aku, lalu aku idup laban apai. Baka nya mega. Baka apai ti idup udah ngirumka aku, lalu aku idup laban apai. Baka nya mega orang ke makai aku deka idup laban aku. Laban udah di dalam Tuhan. Tu meh ruti ti nurun ari serega, ukai baka ruti ti diempa ake ini kita, tang sida iya mati. Tang, orang ke makai ruti tu deka idup belama iya. Iya nyebut nya lebuh iya ngajar dalam balai gempuru di Kapernaum. Amen. Nyadi, darah enggau tubuh Jesus tu wajib didempa kitai. Reti nya tadi wajib diterima kitai. Wajib dititihka kitai. Amen. Ukai moga-moga, ukai jika-jika, wajib. Ti kitai ka enggau Tuhan, wajib. Amen. Nya alai kitai mesti ka nyerahka diri empu ngagai Jesus ti udah meli kitai ngena darah iya ukai duit ringgit menyadi dalam Kristus. Jesus enda hairan baka ni gaya background tu meskin, nama tua bisi pemandai, nama tua nadai pemandai, nama kereja tu ngumpul sampah, kereja tu ba opis nyadi kerani, tua bisi bisnes, kereja ba jauh-jauh ngulihka sebulan 14 ribu, sebulan lapan ribu, sebulan 15 ribu, 20 ribu, 28 ribu sebulan. Jesus enda hairan nyadi dalam Kristus. Kereta sampai empat lima buah enda hairan. Amen. Anak tua sampai mayuh empat lima iko enda hairan. Nama kebuah? Nama ti pemisi nuan nya pemisi aku. Ti aku enda ngaga nuan, nuan nadai bulih nya. Ti aku enda merekat nuan, nuan nadai bulih nya. Nama-nama ti kemisi nuan semua iya datai ari aku magang. Nya aja. Amen. Ti Tuhan enda ngaga kitai nadai kitai bulih semua utai nya. Ti Tuhan enda ngaga dunya nadai kitai ngembuan ti ke bansa nya. Kingat ke menyadi pun iya kingat kitai amat. Pun iya dini enu kitai selalu mulai kediri empu ngagai pun iya din. Amen. Selalu mulai kediri empu iya ba urat iya din kitai au. Anang anang kelalu meda utai ba depan mata. Anang kelalu meda utai ke bisi dipeda kitai. Sebagai orang beriman kitai meda utai ke nadai dipeda laban utai ke dipeda kitai diatu deka lenyau belama iya. Nyadi utai ke enda dipeda kitai nya meh meruan belama-lama iya menyadi dalam Kristus. Puji Tuhan. Nya alai kitai nerima semua utai diberi iya. Kitai sama merinsa sama senang enggau Jesus. Darah ti tuchi ti ulih muai dosa kitai. Laban dulu suba begunaka darah jelu. Setaun sekali bala sida nabi-nabi orang ke dipilih Tuhan nya tadi mechikka darah semua laban darah tu pengidup reti iya deh. Amen. Nyadi tu ukai sengapa-sengapa. Darah iya empu dikena iya. Dulu suba enda ngena jelu. Aaa nama penama iya sempekat lama. Udah nya tadai ba semekat baru ngena darah iya empu menyadi dalam Kristus ti nadai cacat. Nama reti nya? Perfect, sempurna. Nya ke bendar iya amat. Perfect, sempurna. Laban iya ngembuan utai ti meruan belama iya. Nya alai kitai mesti ka sama-sama beserakup dalam Tuhan. Nya sigi penting. Tua enda ulih jealous. Tua enda ulih jai enggau orang. Tua enda ulih bula ke orang. Enti nya utai ke enggai Jesus, nya mega tekengai aku. Amen. Ari iya dulu, ari Jesus, ari Tuhan dulu. Enti iya enggai aku enggai kita ngaga pengawa bula tu laban tu tu tu. Tentu aku nitih aku pun enda bula ambi ke banding. Ha nya alai enti nya utai ku Jesus, nya utai ku tua. Anang ku Jesus, anang tua ngereja. Bisi consequences iya. Maksud aku reti nya tadi bisi kebuah iya. Nama kitai tu patut nitihka jaku Jesus. Pia mega kitai meretika ba John bab enam, kitai ulih meretika ba bab enam John bab enam tu secara menyeluruh. Au aku ngambi beberapa aja ngambi kitai ulih meretika pengawa ti kedeka Tuhan tu. Amen. John bab enam ayat 63 sampai 65. Roh aja ke meri pengidup. Kuasa mensia enda ulih ngereja utai. Jaku ti udah disebut aku ngagai kita iya nya roh enggau pengidup. Jaku nya tadi roh enggau pengidup. Nama kebuah jaku nya tadi roh enggau pengidup? Kingat kitai ba John bab satu ayat satu, pada mulanya adalah Firman, Firman itu bersama dengan Allah, Allah itu adalah Firman sendiri. Firman itu adalah jaku Tuhan. Nya alai iya madah ditu, jaku Tuhan nya meh roh enggau pengidup. Mereti kitai? Nya ke bendar iya amat. Amen. Nya Jesus tu madah ke ditu ba John bab enam bab 63 sampai 65. Jaku ti udah disebut aku ngagai kita. Enti jaku aku nya nyebut kita kudus, kita tetap kudus. Enti jaku aku nyebut kita tetap diselamatka, kita tetap diselamatka. Kenya ku Tuhan nya tadi. Enti ku madah kita makai manuk, kita mesti makai manuk. Enti ku madah kita makai kulu mi nya, special kulu mi nya, empa aja. Amen. Anang kitai surut laban Tuhan tu nemu ni ke utai paling manah ti diberi ngagai kitai ti anak iya. Mereti kitai menyadi dalam Kristus. Tang sekeda kita enda arap laban Jesus nemu kenyau ari pun sapa ke enda arap lalu sapa ke deka nyual iya. Lalu ku iya bejaku, Nya meh kebuah aku udah madah ngagai kita, nadai orang ulih datai ngagai aku enti enda enti enda Apai enda ngeletak iya. Ok. Nadai orang ulih ngagai aku. Nadai orang ulih semak aku enti enda udah diletakka Apai aku. Nama reti nya? Nadai siko orang ulih begulai enggau Tuhan. Nadai siko orang ulih semak muji enggau nyembah Tuhan, nerima Tuhan enti enda Roh Kudus nego ati iya dulu. Reti nya Tuhan nya Roh Kudus. Roh Kudus mesti nego kitai dulu baru kitai bekereja. Kitai ka madahka firman Tuhan ngagai orang bukai mesti ditego Roh Kudus enda ulih bula. Enda ulih suka-suka aja. Enda ulih tua baka ke tua darjah enam, tua pom tiga, tua pom lima, diploma, ijazah, master. Oh laban aku bisi master nemu aku nama pengawa Tuhan dalam tu. Tu juluk ati iya. Em nyadi runding tua nadai guna ba depan mua Tuhan. Amen. Mesti nemu nya. Jaku Tuhan mesti ka dipimpin ulih Roh Tuhan empu ukai ngena penemu kitai mensia ti ka faham ti ka mereti ke utai Jaku Tuhan nya tadi enda ulih. Amen. Utai tu meruan belama iya utai tu. Utai tu supernatural enda ulih dikaji enggau runding kitai empu. Pastikan Roh Kudus lead kitai baru kitai nemu. Nya alai nadai orang ulih datai ngagai Apai enti Apai enda ngeletak ke iya. Orang ngembuan ti desire keinginan enggau Tuhan nya tadi chukup dalam ngujung ke iya. Ngarapka Tuhan sepenuh iya amat. Ngarapka Tuhan sepenuh iya amat bersamaan nyerah diri secara total. Amen. Nya ai kaban. Ditu Jesus madah ke diri empu iya aku nemu sapa ke enda arap, aku nemu sapa ke arap. Nya reti iya. Nya meh Jesus suah madah angkat diidupka baru. Amen. Subah Jesus madah ke nya, angkat angkat mesti ka idup ke baru. Udah nya tadi begulai sama saum enggau Tuhan Jesus kitai menyadi dalam Kristus. Enda lebu kitai ngembuan pengidup ti meruan belama iya. Ngembuan pemanah ti diberi Tuhan ngagai kitai laban nadai utai bukai menyadi dalam Kristus ti keka Tuhan semua iya manah magang. Tang Tuhan Jesus udah mantaika penyinu ati iya nengah Jesus. Nyadi aku meh ku Jesus ruti ti pengidup. Baka ke sehari tu menyadi dalam Kristus aku selalu nyebut tegap dalam pengarap nya betul nyadi kingat apai indai anak kitai semua tu tadi. Nadai ulih champur tangan. Lebuh Tuhan ngakim kitai tu ila mudah mati nadai ulih champur tangan. Nya alai pengawa kitai enggau Tuhan tu nya secara personal iya nya kaul rapat kitai enggau Tuhan. Nadai orang ulih nyelamatka tua. Betul tua enggau pinai kitai tauka bala cousin kitai rapat amat baka ke diri menyadi baka ke tu baka ke nya pemanah naka naka pemanah. Tang ba pengujung iya ti kitai enda nitihka Tuhan lalu enti kitai mati udah nya tadi kitai diakim nadai orang nya nutu kitai nadai orang nya ulih betenah nama nya betenah ulih support kitai deh aaa. Nyukung kitai, oh iya udah ngaga utai manah, iya udah meri duit iya ngagai orang bukai, iya udah meli kerita nyua tu, iya udah nulung orang. Nadai. Iya enda ulih baka nya. Tang awak ke pengawa nuan ba dunya tu nyadika nama nya nyadika penyelamat nuan empu. Nama kebuah ke munyi nya? Berdasarkan enggau kelakuan kitai, berdasarkan uhh Utai ke dipechaya ke kitai ba dunya tu sebenar iya amat. Laban utai nya besangkut paut. Amen. Besangkut paut utai nya sebenar iya amat. Bisi konsep iya empu nya. Kitai mesti ka nemu nya. Nyadi aku ka madah ke baru Jesus lalu madah kitai ngembuan pengidup ti uhh meruan belama iya. Udah nya tadi Jesus bisi uhh madah. Kitai diangkat ke baru bisi Jesus madah enta deh aku meh ruti aku meh nama nya sapa ke aus sapa ke tu nya tu nya baka ku madah tadi uhh nama kebuah kitai mesti ka nitih ke nama utai ku Tuhan. Tu darah aku irup irup kitai. Tu tubuh aku ruti ti idup. Empa tubuh nya tadi. Ke nya reti iya ngambi semua pengawa ti digaga Tuhan semaya juluk ati iya bisi ba kitai. Amen. Laban tu eh kaman nya dalam Kristus. Jesus ka nyadi iya empu ba dalam pengidup kitai. Ulih kitai mereti Jesus ka nyadi iya empu dalam pengidup kitai. Reti nya fully surrender kitai menyadi dalam Kristus. Anang setengah tiang, anang suam-suam kuku kitai. Amen. Nya alai aku meransang ke kitai menyadi dalam Kristus iya ke meda video tu tadi iya ke subscribe, iya ke like tauka share ngagai orang bukai meh. Ngambi kitai sama-sama ngerembai ke pengawa Tuhan. Nyadi awak ke jaku Tuhan tu tadi tertanam laban jaku Tuhan tu benih tertanam dalam ati kitai. Amen. Pastikan iya berbuah. Pastikan iya berbuah manis, pastikan iya berbuah lebat, pastikan buah nya semampai bisi belama. Berganda-ganda. Amen. Ulih kita merati ke nya. Mereti ke nya ku aku tu tadi. Amen. Nyadi nangka tu dulu. Shalom. Ingat barang sapa udah ngalih ke diri empu ba dalam Tuhan, runding iya, ati iya, semua utai nyadi baru. Nuan ukai orang lama. Nuan ukai ngembuan utai ke lama. Tang laban nuan udah mindah, kitai baru di dalam Jesus. Diada ke baru. Amen. Angkat nya dulu, tegap dalam pengarap. Amen.